Itu sebabnya kata Imam Al-Ghazali, hasad adalah dosa pertama di dunia, di langit, dan dosa pertama di bumi. Hasad, dengki, dosa pertama di langit. Dosa siapa? Bukan Adam, Iblis. Iblis dengki pada Adam. Karena dengkinya itu gara-gara Adam, dia dilempar atau dibuang dari syurga, dia dengki. Dan dosa pertama di dunia, Qabil dan Habil. Semua kita tahu kan? Qabil, saudara kembarnya cantik, namanya Iqlima. Adiknya Habil, dia punya kembarnya tak cantik, namanya Labuda. Lalu syariat zaman itu tak boleh kahwin dengan adik kembar, tak boleh. Tapi yang boleh adik silang. Maknanya Qabil yang kembarnya cantik, dia dapat bahagian yang tak cantik. Habil pula yang kembarnya tak cantik dapat isteri yang cantik. Akhirnya karena hasadnya, dengkinya, dia bunuh. Betul tak? Ada betulnya juga bahawa hasad adalah dosa yang pertama di langit dan dosa pertama di bumi. Itu sebabnya tadi pagi Ustaz ada sebut, orang Melayu, tak kira Melayu Malaysia ke Melayu Singapura, Melayu Indonesia, Melayu mana-mana, yang paling menonjol sifat hasad ini. Rupanya bila kita perhatikan dari sudut agama, gara-gara hasad bukan saja boleh menghabiskan amal saleh kita, tapi hasad juga boleh merosakkan akidah. Macam mana Ustaz? Jawabannya, Nabi bersabda, innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Hasad dapat memakan amal baikmu macam api makan kayu api. Api bila makan kayu api jadi apa? Abu, tak ada nilai. Gara-gara hasad. Nah, dengan hasad juga kita punya akidah iman boleh rosak. Apa sebabnya? Apa sebabnya? Hadirin dan hadirat, salah satu rukun iman yang 6, betul tak percaya terhadap takdir Allah baik maupun buruk? Nah, hasad pula apa maknanya? Definisi hasad, bila merasa tidak senang hati bila ada orang lain dapat nikmat, jiran ke atau kawan ke naik pangkat ke, naik gaji ke, beli kereta baru ke, beli rumah baru, kita tak senang hati dan menginginkan agar nikmat itu luput daripadanya. Itu namanya hasad, hasad. Hadirin dan hadirat, rukun iman yang ke-6, beriman kepada takdir Allah, sama ada yang baik ke atau yang buruk. Sehat, percaya dari Allah, dapat sakit juga dari Allah. Itu maknanya baik buruk semua dari Allah. Nah, hadirin dan hadirat, kalaulah demikian kehendak iman kita atau tuntutan iman kita, baik buruk yang menimpa kita semua daripada Allah. Itu sebabnya topik pagi tadi di hadapan para pesakit kanser, reda dan tawakal menghadapi dugaan Allah. Perlu tak kita reda? Perlu. Wajib hukumnya. Yang tak boleh reda iaitu perbuatan manusia bila ia bercanggah dengan kehendak Allah. Ustaz ulang sedikit. Segala perbuatan yang bila sumbernya dari Allah, kita mesti reda. Yang kita tidak boleh reda bila perbuatan itu datangnya dari insan, seperti kekufuran, maksiat. Kita boleh reda tak? Tak boleh reda. Tetapi terhadap sakit yang menimpa, walaupun kita dah jaga kesihatan, sakit juga, wajib tak reda? Wajib. Itu sebabnya di antara fadilat atau kelebihan reda dalam hadis Nabi, siapa ditimpa musibah lalu ia reda, ia mendapat reda Allah. Bila ia murka, ia layak mendapat murka Allah. Jadi reda hukumnya wajib. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu,
Dalam akidah kita, seseorang naik pangkat, seseorang gajinya ditambah, seseorang bisnesnya menguntungkan, betul tak itu sudah termaktub di dalam Lauh Mahfuz atau di dalam takdir Allah? Sudah termaktub tak yang dia itu akan dapat itu? Dulu kita ada sebut satu hadis Nabi. Hadis Nabi berbunyi, takdir Allah disuruh oleh Allah, Allah suruh kalam tulis nasib manusia. Penulisan itu berlaku 50.000 tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi. Bila ibu-ibu, mula-mula makhluk yang Allah cipta adalah kalam. Kemudian Allah suruh, ya kalam, tulislah. Kalam tanya, apa yang aku akan tulis? Lalu Allah dengan ilmunya yang meluas tentang future, dia beritahu, kalam tulis, aku akan sebut tentang future si fulan, si fulan, si fulan. Hasil tulisan kalam inilah namanya, yes, Lauh Mahfuz. Lauh maknanya tempat yang bertulis, Mahfuz maknanya dipelihara. Siapa yang memelihara? Malaikat-malaikat, daripada dicuri dengar oleh syaitan. Itu sebabnya di antara kegunaan bintang ada 3. Pertama, untuk lampu langit, lampu yang dengannya gemerlapan jadi cantik langit pada waktu malam. Yang kedua, untuk menentukan arah angin. Betul tak? Ada bintang timur, bintang barat, bintang pari, bintang biduk. Semuanya itu dalam ilmu perbintangan untuk menentukan arah angin. Dah 2. Yang ketiga, dalam surat Al-Waqiah disebut rujumal lisyayatin, perejam syaitan. Itu sebabnya bila syaitan ingin mendekati kawasan Lauh Mahfuz, maaf, Al-Mulk, terima kasih, Al-Mulk, betul, surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk ada menyebut masabih sebagai lampu, dan juga satu lagi rujumal lisyayatin, perejam syaitan. Cuma ulama tafsir mengulas lagi, yang dimaksudkan bintang sebagai perejam, apakah bintangnya atau syihab. Syihab ini bahasa kita tai bintang, apa namanya, meteor. Ya, meteor itu banyak ulama lebih cenderung kepada meteor, yang dia bintang juga. Wallahu a'lam. Itu sebabnya kita bila memohon agar dilindungi dari syaitan, kita selalu sebut a'udzubillahi minasyaitanir rajim, syaitan yang direjam. Karena mereka direjam dengan tai bintang bila mendekati kawasan Lauh Mahfuz untuk mencuri berita, untuk disampaikannya pada syaitan manusia yang bergelar bomo. Bomo itu syaitan manusia. Apalagi dia boleh meramal nasib orang, itu syaitan. Ibu-ibu dan bapa-bapa, dulu Ustaz ada sebut, syaitan ada berapa macam? 2. Syayatul insi wal jinni. Itu sebabnya akhir surat Qul a'udzu birabbin nas kita sebut minal jinnati wan nas, dari syaitan jin dan syaitan manusia.